Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabil azim, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wa qala aidan, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad." Sadaqallahul azim. Sininna tama-tama lebbiku enrengnge silessureng ko engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa akkamasena lao ri pada idi maneng, nato pada engka sirapi sipulu-pulu maddeppu-deppungeng ri lalenna iya onrong malebbi'e na mabbarakkae. Tentunna sipulu-pulungetta iyeng, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yako engkai sipulu-pulung ummakku na engkamo mabbicara-cara agama, marengkalinga ri lalenna agamae," nasengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai majelis magfirah. Aga yaseng majelis magfirah? Iyanaritu onrong mappalollo dosa. Iya. Sininna tau-tau malebbiku, secara tidak langsung engkangetta tudang-tudangie, engkakitu mappalollo dosa. Penne mettaki mangkalinga ceramah, penne mega dosa ilollo. Jadi sukkuru laddeki ko tette 7 pi pajai. Tetapi sininna tau-tau malebbiku, atettungekku passelle ma. Artinya apa, de tu napada weddissa uselle, tapi kira-kira de napada gurutta. Sininna tau-tau malebbiku maneng enrengnge selleng ko engkae hadir. Nulle kapang engka halanganna gurutta sehingga de narapi. Tetapi sininna tau-tau malebbiku, melalui kesempatan subuh hari ini, pagi hari ini, sikira-kira tanpa mengurangi keistimewaan, kemuliaan daripada atudang-tudangetta maringkalinga ri tujunna agamata, agama selleng. Kemudian salawat enrengnge topa mappassalama rikiringengngi masse lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi uswatun hasanah, teladan lao ri pada idi maneng, mammagi-magi nasaba engkata makkacio lao ri Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancajiwi saba nassabari naweddingngi engkai lolongeng assalamakengnge ri dua wanua, iyanaritu salama'ki ri wanua lino, makkotopa ro paimeng salama'ki ri wanua ahera, insyaallah. Amin. Sininna tau-tau malebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Engka denre salah siddi aya'na Puang Allah Ta'ala urampengekki. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad." Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, sininna tau mateppe'e, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tau mateppe'e, pada engkaki mitau lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga yaseng bertakwa sininna tau-tau malebbiku, yakko ipabbahasa Ugi, makkeda bahasa Ugina mitau. Tenroki mitau, mitauki lao ri Puang Allah Ta'ala. Cuma silaingemmi tu tau e lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa tau e lao ri makhlukna Puang Allah Ta'ala. Yako okkoki makhlukna Puang Allah Ta'ala mitau, biasa mitauki okko makhlukna Puang Allah Ta'ala, penneki mitau, penne ilesseri. Misalna okkoki ulae mitau, penneki mitau okko ulae, penne ilesseri tu. Koki asujangengnge mitau, penneki mitau okko asujangengnge, penne ilesseri. Tetapi narekko okkoki Puang Allah Ta'ala mitau, penneki mitau lao ri Puang Allah Ta'ala, penneki mareppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya ri lalenna bettuanna laingnge, makkedai bettuanna ero takwa, yako engka pakkullaing untuk pigau'i iya manenna passurona Puang Allah Ta'ala, engka tona pakkullaing untuk niniriwi iya manenna nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala, maka itulah yang dikatakan dengan takwa. Iya parentana Puang Allah Ta'ala, nasuro memang idi tau mateppe'e untuk bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala. Sininna tau matoa malebbiku, apa kemuliaan dari bertakwa ini? Siare-are egana kemuliaanna, tetapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillah wa ja'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau naseng Puang Allah Ta'ala bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ja'al lahu makhraja." Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan kita jalan keluar daripada masalah-masalah kita. Nah, iyana sininna tau matoa malebbiku, mappammulaki ritampu dari alam rahim sampai hari ini, majami pau makkeda kita tidak pernah terlepas daripada masalah. Tuli engka masalata. Bahkan nabettuangi tauwe makkeda manusia itu adalah masalah. Manusia itu adalah masalah. Yakko engka tau naseng alena de' gaga masalahna, ai, sikira-kira tania tau sukku tu. Yakko tau sukku mo, insya Allah pasti engka masalahna sininna tau matoa malebbiku. Iya. Mappammulaki ilalenna wettanna indo'ta lettu makkokkoe ada masalah, cuma terkadang iyatu masalahta pada lain-lain. Iya. Pada lain-lain masalahta sininna tau matoa malebbiku. Iya. Pada engka maneng masalahta. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan, "Wa ja'al lahu makhraja," napitangngi Puang Allah Ta'ala jalan keluar pole ri siagae eganna masalahta. Iya. Laingngi masalahna paggalungnge, laingngi masalahna paddare'e, laingngi masalahna pegawai e, laingngi masalahna aga asenna, padangkangnge, laingngi masalahna ustaz e. Iya. Pada engka maneng masalahta. Iya. Sininna tau matoa malebbiku, itu baru masalah di dunia. Iya, itu baru masalah di dunia. Iya. Ya, kokkoki linoe nengka masalahta, biasa mo mega silessureng salata, keluargata tu biasa bantui. Iya, engka inreng, de' gaga yakka majarra, wedding mo tu millau tulung ko silessurengnge jolo. Pinrengnga mi jolo. Engka mi waja. Ko bali bola weddikki millau tulung, ya ko engka masalahta. Tetapi okko matu masalahta ko seri monrinna Puang Allah Ta'ala, itu lebih banyak lagi sininna tau matoa malebbiku. Makanya bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah kita di dunia dan masalah kita di akhirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan jalan keluarnya. Nappaki okko wanuaki buru e matti, mega memang ni masalah. Iya. Depa natujukka ko tahap-tahap selanjutnya. Iya. Wa ja'al lahu makhraja. Kemudian yang selanjutnya adalah wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle tenri sa'na-sa'na naseng Puang Allah Ta'ala. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Iya, dalle tenri sa'na-sa'na. Dua dalle, engka dalle isa'na, engka dalle tenri sa'na-sa'na. Iyana dalle tenri sa'na-sa'na itu sangat luar biasa. Iyatu dalle isa'na, isseng rekeng, isseng bahkan itajeng. Iya, agaga itajeng, isseng memang to. Tetapi iya dalle tenri sa'na-sa'na luar biasa sininna tau matoa malebbiku. Sehingga biasa engka tau sininna tau matoa malebbiku, de' name paja maddareke, makkeda wi maggalu-galumi, maddare-dare'mi, yarega de' je gaga ijama, engka anak massikola dua tellu. Iya, makkomoro biasana maddareke, maddareke wi sarjana manemmi anakna. Iya, sarjana manemmi, temma manemmi sikolana anakna. Iya, pole tega iya gagae wi, na de' gaga manessa poleng. Iyanaro yaseng dalle tenri sa'na-sa'na. Banyak sekali nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Irissa reke biasa pendapatan ilalenna siuleng, misalna 2 juta, 3 juta pendapatan siuleng, ya ko mi pikkiriki de' je nagenna. De' nagenna. Tetapi napaggenna Puang Allah Ta'ala karena di antara iya engkai sa'na-sa'na, engka ko tu dalle tenri sa'na-sa'na. Makanya inilah yang luar biasa sininna tau matoa malebbiku, salah satu jalannya iyanaritu dengan jalan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kemudian makkeda denre Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu taqullah wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad." Wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad. Pada taperhatikangngi aleta, pada taparessa-ressai aleta. Makkeda bokong aga na kira-kira pura ipigau, pura ipassadia untuk ibawa matti mangolo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba mau tidak mau, engkaki melo lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Engkaki melo mangolo lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Engkaki mamminasa rewe. Ibu. Oh, Ibu. Engka kamma cia mate. Tu melo maneng tu mate. Bahkan istilah makkeda idi tu cama manengngi, calon mati. Jadi sininna tau malebbiku pada tu melo maneng mate. Tu melo maneng mate. Iyana nasuroki Puang Allah Ta'ala hati-hati, napakalitutu memanni je Puang Allah Ta'ala. Wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad. Pada paressai aleta. Makkada bokong aga na je kira-kira pura ipassadia untuk ibawa matti mangolo ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba mau tidak mau cepat atau lambat pasti olo iyaro. Ye, pasti tu melo mulai. Na iya nayaseng amatengnge sininna tau malebbiku itu tidak perlu pendaftaran. Iya. De naparellu pendaftar, iko tu melo Makka tu mendaftar tapajo. Tu melo umrah mendaftar tapajo. Ya. Degaga makkada pendaftaran ko malaikat pencabut nyawa makkada iya si. Iya nadapi ni ajjalata pasti laloi sininna tau malebbiku. Iya. Pasti olah. Iya. Karena ini suatu kepastian, makanya inaro denre napakkalitutuki Puang Allah Ta'ala. Iya. Napakkalitutuki Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi passadiaki bokong, sarekkuammengngi iyaro matti lisungetta ri pammasena Puang Allah Ta'ala, lebbi megai deceng naiya jae untuk ibawa matti mangolo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanaro bokong. Iyako tu mabbicara bokong sininna tau malebbiku, makkeda bahasa Indonesiana bekal. Iya, bekal. Na iyaro yasengnge bokong, bekal engka dua rupa. Iya, engka dua rupa. Yang pertama bokong decetta, kemudian yang kedua bokong jata. Iya mi, iya de tu lappa pole ko, iya mi tuli jama deceng sibawa ja. Ya ko engka tau deceng matteru najama, tania tu tau, malaika itu. Kakamma tau mengaku leno ka deceng mi bawang ya tuli jama, malaika itu mattappa tau. Jadi de, ya ko tau biasa mo, pasti iya najame. Biasa ki tassala, biasa ki makkabua tassala dosa, biasa ki makkabua deceng. Iyana dua sininna tau malebbiku nailoreng Puang Allah Ta'ala, sikira-kira iperhatikan. Nah, itimbang-timbang, di dalam istilah agamata itu dikenal dengan kata muhasabah. Itu istilah agama kita dikenal dengan kata muhasabah. Nailorangi Puang Allah Ta'ala timbang iyaro decengnge sibawa jae. Tania to makkeda timbangeng aga manami pakengngi namo soromi cinampa koro mappikkiri-pikkiri. Iya. Idi nattimbangi aleta pada tisseng maneng. Iya. Isseng maneng alewe. Iya. Makkeda, "Oh, iyaro iya selama ini nawerengnga umuru Puang Allah Ta'ala 50 tahun, 60 tahun, 40 tahun. Nawerengnga umuru Puang Allah Ta'ala." Biasa engka tau runtu pallolongenna, makkeda, "Wi, meganni seddi deceng pura upigau na iya ja." Iya. Engka tau biasa runtu makkoro, "Wi, meganni seddi deceng je pura upigau na iya ja ewe." Ya ko ilolongeng pallolongenna makkoro, makkeda selama kita hidup di dunia ini, meganni deceng ipigau na iya jae, kita terus istiqomah dan meningkatkan kualitas daripada ibadah kita. Nah, istiqomah ki. Iyaro yasengnge istiqomah, Bu, teguh pendirian. Tapakkasse'ni iyaro deceng engkae tapigau. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala tu napabali-bali mato atinna tauwe. Iya, napabali-bali. Makanya itu parellu sifat istiqomah bolai. Itu ipakkassai. Iya, untuk senantiasa mappigau deceng. Iya. Kemudian sininna tau malebbiku tu meningkatkan kualitas. Ditingkatkan kualitas daripada ibadah kita. Iya. Sininna tau malebbiku, engka nakasi di wettu sahabana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu sahabana Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sahabat yang bisa dikatakan unik. Aga yaseng unik, iyaro yaseng unik, Bu, beda daripada yang lain. Apa yang membuat dia unik? Iyaro sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkedda-keddang untuk, aga senna, makkabbu bola ko sidappe bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi iya sahaba'na Nabitta, dia memilih untuk jauh dari rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Sahaba'na Nabitta iya yaseng Sya'ban. Iya. Tetapi sininna tau-tau malebbiku, meskipun jauh dari rumahnya, pole ri masigi'e, narampe ri lalenna sejarah, makkada, aga senna, matinulu. Iya, matinulu lao mabbere jama. Iya, dia jauh rumahnya dari masjid. Engkana kasi di wettu sininna tau-tau malebbiku, massempajang subuh makkoewe. Pada-padani denre paccaramata itajengnge. Nabitta natajang tie Sya'ban. Natajeng Sya'ban makkada teni je lao sahaba'ku, nappana je de gaga. Bahkan Nabi mengundur salat subuh itu, nundur-undur cedde, Nabitta untuk tajengngi Sya'ban. Makkomo natajeng-tajeng Nabitta, mitau Nabitta ko labarang wettu gangkanna massempajang subuh. Pura massempajang subuh tau, gilisi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tegi lao Sya'ban. Depi gaga, makkedai sahabat e surona Allah Ta'ala. De nairissengngi surona Allah Ta'ala, makkeda magi na de gaga. Jadi makkotoro sininna tau-tau malebbiku, idi tu pada-padatta tu pabbere jama, biasa kita sisappa. Ya ko tu pada-padatta pabbere jama, biasa sisappa, te silo yanu. Te silo, misalna yanu, aga siro acarana, pasti sisappaki. Yako pada-padatta tu, makkotoni Nabitta sallallahu alaihi wasallam, massahabat sibasa, sisappa. Gangkanna makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napodangngi sahabat laingnge, tellau naseng mitai okko bolana. Makkedai sahabat, mabela mitu nasengngi surona Allah Ta'ala, mabela bolana tu. Yako tu jokka makkokkoe, elepi tu lattu. Mabela. Subuh name jokka, elepi nalattu ko mellau bolana Sya'ban. Gangkanna lattu ri bolana Sya'ban, engkai benena Sya'ban duppai. Makkedai, benena Sya'ban, magi na de gaga denre ro lakkemu lao massempajang subuh, manappa na de gaga? Nakkeda benena Sya'ban, surona Allah Ta'ala, salah siddi naseng passabareng kasi na de narapi i lakkekku lao massempajang subuh nangnge subue, nasaba engkai denre ro kasi ipamadanna subue, nalaba toni nangnge ele e surona Allah Ta'ala. Makanya de kasi narapi denre ro lao massempajang subuh. Makkeda Nabitta, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ternyata tau ipamada pale. Gangkanna makkeda benena Sya'ban, surona Allah Ta'ala, tetapi engka naseng maladde nagorang Sya'ban ri wettunna kasi ro denre ipamada, tetapi de naipahang, surona Allah Ta'ala. De naipahang. Makkedai Nabitta, benena Sya'ban, surona Allah Ta'ala, yang pertama naseng nagorangi Sya'ban, Puang, magi namakurang bela, Puang. Kemudian yang kedua nagorangi Sya'ban, Puang, magi natennia iya maneng, Puang. Yang ketiga, makkeda Sya'ban, Puang, matennia barue, Puang. Jadi iyaro naseng nagorang Sya'ban, surona Allah Ta'ala, de nairisseng bettuang, kada bettuanna. Gangkanna nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyatu naseng lakkemu termasuk i tau iya, aga senna, iya masei pole ri Puang Allah Ta'ala. Ternyata tu pale bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, yako engkaki namasei Puang Allah Ta'ala, iyatu Puang Allah Ta'ala ri wettu ipamadatta matti tu, napitangngi iya maneng Puang Allah Ta'ala pemale'na pangkauketta ri lino. Iya, napitangngi pemale'na pangkauketta ri wettutta mappigau pangkaukeng makessina, iyaro napitangngi Puang Allah Ta'ala ri wettu ipamadatta, ko engka tau iya masei. Iyana Sya'bangnge ipitangngi pemale'na pangkaukenna ri wettunna mappigau amala deceng ri lino, wettunna ipamadang. Yang pertama nagorangi Sya'ban, makkeda, "Puang, magi namakurang bela?" Makkeda Nabitta, "Nitani Sya'ban iyaro pemale'na, appalanna, decenna, mallaleng malao lisu pole ri masigi'e, gangkanna dia berteriak, 'Puang, magi namakurang bela?'" Artinya apa? Melo mopi Sya'ban yako mabela-belai. Padahal menurut sejarah, de nagaga cau bela bolana. De nagaga cau bela bolana, tapi melo mopi ko mabela-belai. Onro kasina ro nita iyaro pemale'e. Onro kasina nita iyaro pemale'e. Kemudian yang kedua, makkeda Sya'ban, "Puang, magi natennia iye barue, Puang?" Engka nengka siddi wettu Sya'ban mappaddua bajaju. Iya, mappaddua bajaju. Lao ri masigi massumpajang subuh makkoi. Runtu tau macakki okko ki masigi e. Iko de nawirengngi iyaro bajajunna, Wedding jaji mate macekke tau engka okkoro. Nawerengngi baju lusana isaliweng, nataro baju barunna ilaleng. Iya, nataro baju barunna ilaleng. Gangkanna itulah yang membuat seakan-akan dia menyesal, makkeda, "Eh, Puang, magi na tennero barue biasa wabbereng? Magi na iyamiro malusae wabbereng?" Karena dia melihat pemale'na iyaro pabberena. Makessing naita. Kemudian yang ketiga, makkeda Sa'ban, "Eh, Puang, magi na tenne iya maneng?" Engka nengka siddi wettu Sa'ban mattengngangngi minung susu, manre roti, natakko engka pangilleng-illeng manre, millauwi rotinna, millau susu. Nabagi dua iyaro susunna, nabagi dua rotinna, nappa naleng pangilleng-illeng we. Iya. Iyanaro naita Sa'ban. Pemale'na iyaro susue, pemale'na iyaro roti nabberengnge, naita Sa'ban, sininna tau-tau malebbiku gangkanna. Seakan-akan dia menyesal. Makkada, "Eh, Puang, magi na de wabbere maneng iyaro susu, wabbere maneng iyaro rotie?" Gangkanna sininna tau-tau malebbiku, apa yang saya mau sampaikan sesungguhnya, bukan karena perbuatan baik Sa'ban itu membuat dia menyesal, bukan karena perbuatan baiknya, tetapi orang bisa saja menyesal karena kurang maksimal daripada perbuatan baik yang dilakukan. Iya. Kurang maksimal, artinya apa? Biasa engka kemampuan untuk mabbere jama, tetapi de tu lo mabbere jama. Biasa engka kemampuan massidekka 100.000, tetapi ta 50 mi sebbu yabbereng. Engka kemampuan massidekka 50.000, 5.000 mi yabbereng. Apalagi ko de gaga sisa yabbereng. Jadi itu. Jadi, orang menyesal bukan karena perbuatan baik, tapi biasa karena kurang maksimal. Engka kemampuan bantu tauwe, titai bami tauwe. Jadi banyak sekali. Jadi, apa intinya di sini adalah maksimalkan daripada kebaikan itu, aga senna, tingkatkan kualitas daripada kebaikan itu. Iyako ilolongengngi denre ro palolongenna, makkada, iyaro idi selama hidup kita engkani iruntu palolongenna makkada megani deceng pura ipigau naiya dosae. Kemudian selanjutnya, biasa tu engka ranna-ranna iya alena, weh, makkada, weh, selama nawerengnga umuru Puang Allah Ta'ala. Mega mopi sedding dosa pura upigau naiya decengnge. Mega mopi sedding atassala pura upigau, poji mopa makkabbu atassala. Ko ilolongeng palolongenna makko sininna tau-tau malebbiku na tu melo mo lao tuju, de na gaga cau iya ko itobakengngi atassalatta. Itobakengngi atassalatta nasaba Puang Allah Ta'ala tu maraja addampeng. Iya, ko tu melo mo lao tuju, itobakenni ro atassalatta. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam khata'," tungka-tungka ana apona Adam engka itu onronna atassalangnge, "wa khairu khata'ina tawwabun." Sikassi-kassinna tau tassalae engka itu millau toba. Jadi, namo tu tau tassala pe engka to yaseng sikassi-kassinna. Jadi, ya engka tassala maddiolo pura ipigau, de na gaga cau iya ko itu millau toba. Makkedami Puang Allah Ta'ala pada-pada denre nabacai matte, "Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lam." Ajana, ajana ipasigaru-garu je. Ajana ipasigaru. Puraki makkabbo sala, ini dengan sengaja makkabboki sala, tu millau toba assoe, bahaya si tu makkabbo si sala dengan yang sama, tu millau toba si sengrinna, dengan sengaja makkabbo atassala si, mega tau mampakkono, pasigaru-garu, pura si makkabbo deceng, natungka si makkabbo sala, makkabbo si, nanyameng-nyamengi millau toba, nanyameng-nyamengi makkabbo atassala, de nawedding sininna tau-tau malebbiku, artinya pasenna tau matoatta siseng mi tau toba. Iya. Ya ko koki padatta rupa tau, siseng mi tau millau addampeng. Ya ko purani millau addampeng ko padatta rupa tau, aja na kasi takkabboi atassalang kesalahan yang serupa. Cau matu tau maddampengki tu. Cau matu tau maddampengki, pura siki millau addampeng. Tassala si. Jadi, diusahakan wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Sininna tau-tau malebbiku maneng rangnge silessureng-selleku ke hadir. Maka dari itu, iro denre kasai kembali, naparentangi tu Puang Allah Ta'ala untuk bertakwa, bermuhasabah diri, passadia-sadia aleta ri munri denapa natullisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala sebagaimana iya engkae pada-pada engkaki mamminasai untuk kemudian lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Engkaki pada yamasei ri Puang Allah Ta'ala, engkaki lisu ri Puang Allah Ta'ala dalam keadaan megangngi timbangenna decetta, namakurang timbangenna jata, yako de nairulle cappuri sisa jata. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu tawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.